RVA Falam Tongin thu thang tha ngai ring tu zoom tu ulen aw pol boi pai dai naw chu nan za te tluna ring thram se RVA Falam Service August nikhat Bible bung chang kan sia dumi pol chu Jeremiah tumpi kul hluan ruk afate hlai khadi sin hlai ruk afate kul hluan linak sam labo tumpi som ruk le pakwa afate pangai sin hlai ruk som thumi sin som thum pakhat som thum pathumin som thum le pali tiang kan gospel chu mate tumpi hlai li afate pakhati sin hlai ni tiang sing chuitik chuwa kalile ram uktu Herodin Jisu thula athei Herodin hipahi tinhim nak petu Johan anung salmi asikau churuanga asi hiti I mangbangza atwa thei tia akut thwai boibol kha sim chuilana Herodin Johan kaidinga thu apeki ankai thilri in anki hnuwa thonga thak zianga chutin atwa tile anaupa Philippi nupi Herodas ruanga asi tinhim nak petu Johanin Herod chu Herodasi na thrit ding silau tia arak ti theu ruanga Herodin Johan chu thadu asinan Judami polati zianga tile Johan chu prophet asi tia anruami ase chule Herod swania Herodas fanu chu mizopi maya alam chamchau Herod chu alwa kim ngai ngai anhena idil mi pau pau kalau peding tin kalau kamasi ti ate anui ruana kapek vegin Herod nena hitok hun ria hin tinhim nak petu Johane lu chu darkheng in ipeo ti ate chuteka siang phrang boy pa chu aria siang ngai ngai sikhal sela asom mi mizopi mai ri thukam nak atwa zo ruanga adil vegi tua dinga thuapek churuanga Johan chu thong sung ri a chun alu atanter Johani lu chu darkheng in anrun kengi Herodas fanu chu anpek ani in anu Herodas nena afepi chon Johan dung thun tu pol chu an rai arwak anlaki an phum chui hnuwa Yesu chu an vasim boipa I thang tha ase kan gospel siarmi sunga tithim nak petu Johani luan tan saknak thu kan hu jiang ronga tithim nak petu Johani luan tan sakti sile Herodin anau pa inupi athit rong ase chumi chu Johanin nanau pa Philippi nupi na thit chu adik law ase ati theu ronga thadu anupi in kapasal hi Johan thadu tia thai Herodasi thinlung hi athalau jedase Herodin afanu hena nandu mi idilo ti I anu ruana apek vegin Johani lu ti hi ase Johani lu chu antan sangmai ase tinhim nak petu Johani athina chu Herod te nu pa an nayo hi alung kim lo ruang ase ziang wasi khale Herod le anupi Herodasin Johan chu thandu Johan pari anlung oi lo ruanga an le rul se nun simna andu lo puar thawin anum soni thil thalo antu ase ulana pol kan ni tin nuna nun simtu kan nei kauding nunin simtika kan hwa ve mo nunin simtu para thin hengin kanum mo leriluna kan nei mo tu film sunga tumbi hlai ni fate pakhat film na adu tu polchun an sual teka nun simandu nun simna hwa tu chu mi a si tia kan mo nun sim titika felten umin thil thalau twalawin kan umle chu nun sim re ro khal kan tul loading nun in sim chun kan tul ruanga in simasi mi rekha chu nun sim andu law keima ka thei kau nun sim tul law nanhakin kai ko pason tevekin hal zetin kanum theu thufiam tumbi hlenga fate hlai ni sunga minghal pol chun nun sim andu law afim deu pol hneini sin ruwa na khal an dil da lo ti se nunin simmi hi hwading kan silaw kan sim theu bangin kan fa le nun kan sim ruk ruhla midang thon tawla mi thil tla badol ha mi varel se ha mi babum ha aphun phunin thu kan sim theu chuwegin kan fa le zaten kan sim chau si le ruk ruhla kan ti mi kha midangin kan thil an ruk lo nak ding ase mi rel se ha kan ti kha midangin in rel sia ve lo nak ding ase tawak lo ding kan ti kha midangin in taw lo nak ding ase mi babum ha kan ti mi khal midangin in bum lo nak ding ase simdu mi chu nun in simmi hi kan ranga thil tha se boy pai dan thun chu kan ma that nak ding ranga ase nun simna kan du lo boy pai tua hla in ti mi kan thun lo ruanga thin bangin kan theu na ase
kan gospel share mi sunga Herodas la mi nun nak lak ding ta chu thil tha in a hmun lam lo ding pathian thu kham pasat la a thei ko ding asina rap thak za atu tho lungo in chuang pai mo thil thalawin thil tha jiang tik mana ara suak thei da lo ding kan bible sung jem tumpi pathum fate hlai ni ka u le ka naw tla thei kung i sin olive ra ara da lo sabitri khalin thei pi ara da lo ti se to fe tumpi hlai kha fate som thum sunga ding na gi ra chu nun na ka si asinan that lo nak in nun nak a hauter tia kan mu hai sa kan sim bangin mi fim pol chun nun sim andu prophet Jeremiah in jiang tin sim atumpi para fate kulhuan li sunga mo boy pa naminung pol hi nun simo asinan har satuk chun in to la o nathin heng in iti ram la o chulowa chun ka chamral thu ngai ding asi tia de bunana pol nun sim ok tul mi kan si nun sim titika kan mi hot mi hi nun kan sim da mo kan mi du law mi he na felten va umo na thil to mi athalo ti vegin kan ti da mo kan du dot mi he na nun sim asi theu boipa khalin in du dot ronga nunin sim koreng ko khatum bi pali fate hlai li songa ka du zen mi ka fale bang tokin nun sim ka lo du hai ati chule boipa isu jiang asim luka tumpi hlai sari afate pathum no naw aswala chun nun simo ti se du dot mi naw pol kan sual kan pal chan thil thalo kan tua nga ruanga midangin nunin sim tika o ka sual si ti mi chinong kan nei tul chuvegin kanu naw aswal mi pol khal nun sim ding tron wau kan nei se Herod le anupi Herodas afanu an thil tua mi rap thak sa se Johanin nun simna chon du lo ronga thi nak tiang a thleng se boipa nun simna kan du lawa chon thi na kan tong ding se angai tu nan za tin boipa in atharin thaswana lo pichau hai ram se amen